Second Samuel bung 14 chang 1. Absalom hung kile kitna dia Joab thilgon. Lengpan Absalom hi angaicha lheh jing tai ti Zeruiah chapa Joab hin ahetdoh phat in Joab hin mi asolin, Tekoa khosunga mi numei chingtah khat agaholdoh sah in, amanu jah a chun asei tai, Nangman tun lunghemin puldou dou jing tobangin kisimin, puldouna ponsil kangin lang thao jing jong kinu dan, phat sottah sunga thi op a um numei puldou dou jinga bangin umin, chutengle lengpa David henga gachelut in, ajah a hitin seiyin atin. Joab chun asei ding thu jouse abonchan amanu chu athumop tai. Tekoa khosunga numeinu chu lengpa henga ahung phat in tola abohkhup in, alhun jana abol tai. Chule aman aseiyin, Vo lengpa, neipanpin ati. Hichun lengpan jong adongin, nagentheina ipi pen ham atile, amanun donbut in, O kaden, keiman meithainu kahi, kajipa athi a ahitan. Ahin, nasohnu kei hin chapa ni kaneiyin, amani chu loujava ahung kibao lhonin, akina lhone. Amani phel ding, khen ding mihem khatcha ana umlou jeh in, khatpan khat jopa chu adengin athat paitan. Hijeh chun vetan, insung pumpi ahung kon uvin, asohnu hi eidelkhum uvin asei tauve. Asopipa thatpa chu hin ladoh loiyin, ama asopipa that in hinkho khela keihon ama katha diu ahi, tin asei uve. Hitobang hin amaho ama chingtah jong asuhbei teitei ding dol ahitai. Hitia hi amahon keima mei-am jing jong achen mit uva, hiche leiset chunga kajipa min kasuhmang ding, achekhai ding jong aumsah lou dingu ahitai, ati. Chuphat in lengpan jong anumeinu jah a chun aseiyin, Na in lama chen, keiman nangma chungchang thudola nadei bangbangin thutan natanpeh nange, tin asol tai. Hichun Tekoa ahung kon numeinun chu lengpa jah a aseiyin, Kapu lengpa, themmona chu keima le ka inkote chunga chujo hen, lengpa le alaltouna vang chu themmona beiyin umjo hen, tin aseiye. Chuin lengpan aseiyin, Mihem khat touvin nahenga thu asei kit ahile, ama chu kei koma hin pui jingin, ama chu nangma natham khah kit louhel ding ahi, atipeh e. Chuin amanun jong asepai in, Lungset tah in Pakai na Pathen henga neitaopeh teitei in, chutia chu thisan phu lanom pan mi atha kit louva, kachapa atha louna din, atile lengpan jong aseipeh in, Pakai hing jing mina kasei hi, nachapa chu asamjang khat jingcha a jong tola thamang lou ding ahi, atitai. Numeinun aseipeh kit in, Lungset tah a, nasohnu kei hi kapu lengpa henga thu chen lang khat beh neiseisah temin atia ahi, ahile, lengpan jong seiyin, seiyin atia ahile, hichun numeinu chun chuti ahile, ipi dinga nangman Pathen mite douna hitobang thilgon hi nanei ham, ijeh inem itile lengpa hitobang thutanna nanei a kona hi lengpa nadel manga in lama napuilut lou jeh in nathua tan hi nangma chung mama kitan ahitai, eihon ibonchauva athi cheh ding ihiuvin, ibonchauva tola twi kisunglha kinung thaldoh kit theilou tobang ihiuvin ahi. Pakai jong, Pathen in jong mithi lungdamsa chu phongdoh kit din dih taponte, hijeh chun lengpan thilgon neiyin lang hi nakoma konin kidelmangpa chu gamla tah a phat sotpi aumlouna dingin sohchang bangin umsah da tan. Tua hi keiman hiche thusei a hung kahin, kapu lengpa henga kahung phah ahi. Ipi jeh inem itile mipi hin keima eikijatsah tauvin, chuphat a nasohnu ken jong hitia hi kagel a, keiman lengpa henga kasei tange, ijeh inem itile lengpan sohnu kei thusei hi angai jing kha nante, ajeh chu lengpan kathu ngaijin tin, asoh hi kachapa pumpuma asuhmang ding miho khut a eihuhdoh tei ding ahi. Pathen mite lah a eisuhmangsah lou ding ahi, tia kagel ahi. Chujongle nasohnu lunggel a chu lengpa kapu sei a chu keima kahung ol thei ding ahi, kati ahi. Ijeh inem itile lengpa kapu hi thilpha thilse hetkhen dol a Pathen in vantil tobanga nahi. Pakai na Pathen napanpi jing hen ati. Hichun lengpan jong numeinu chu adonbut in, keiman kadohdoh chu ipi jongle im nanei lou hel ding ahi ati. Numeinun jong asei in, kapu lengpa nasei nomnom sei jing tan ati tai. Lengpan adong tai, thil hijat pi naseina ahi, nangman Joab chutoh nakihouna a, kikhut jop nahim, ati le numeinun jong chun adonbut in, kapu lengpa adam lai pet a hi keiman thengtah a kasei hi, kapu lengpa nasei set chu ipi hile koimachan jet le vei a apel thei lou hel ding ahi. Hiche sei dinga eisol chu nalhachapa Joab ahi nai. Thu ijat pi hi ama suhnu keima hi eithumop a, kakam sunga eikhumpi ahi nai. Nalhachapa Joab chun nalung nakhelna thil nagondol jousen nakheldoh ding gelkhohna hiche hi abol ana hi. Ahoi hitale kapu, nangma hi leiset chunga um thil ijakai hetna dola nachih dan mong mong Pathen vantil chihna tobang bang nahi bouve, atin ahi. Chutah hin lengpan jong Joab jah a aseiyin, lungset tah in vetan, keiman hiche nathil ngeh khoh hi kanoppeh nahitan, hijeh chun chen lang gol chensah tauvin, ama hi keima angsunga vang hung vahlut theilou hel ding ahi, ati. Hijeh chun Absalom chun achombeh in ama in a acheng tan, lengpa umna ahung vahlut pha tapoi. Israel te lah a Absalom tobanga amel hoi jeh a seiphat thei dang koimacha ana umpoi. Absalom hi akeng khuta juma pat a alujang geiya achunga nolna ding imacha bei hel ahi. Alujang sam chu agih behseh teng pumseh a kum kichai tih le khatvei kivo ji ahi. Hitia hi asam akivo ahi tengle lengpan athil tena ati ahile asam jing jing chu sekel 200 cheng agih jin ahi. Absalom hin chapa thum ahingin, chanu khat ahingin, achanu min chu Tamar akitin, Tamar jong hi numei hoitah khat ma ahi. Hiti hin Absalom hi kum 2 lhingset lengpa angsunga vahlut khalou helin Jerusalem achenge. Chuin Absalom chun Joab kou dingin mi asolin ahenga, ahile lengpa henga sol din agoi. Ahinla Joab chu ahenga ahung tapon ahi, mi asol kit leuvin ahivangin Joab ahung dih kit tapoi. Chuphat in aman jong asuhte jah a asei, Veuvin, Joab lou khu keima lou bantah ahin, alou laiya khun sakol chang akitui chiuvin lang meiyin gahalvam tauvin, ati. Hijeh chun Absalom suhten Joab lou chu meiyin ahalvam tauve. Chuphat in Joab jong akipatdoh paiyin, a in a aum pet in Absalom henga achen ajah a agasei tai, Ipi dinga nasuhten kalou meiya ahalvam jing u ham, agati le Absalom in jong Joab chu adonbut in, Vetan, keiman nangma thu kahin thot jin hi, koma hungin keiman lengpa henga nasol inting, ipi ding pentah a keima hi Geshur gama kona hung khoh khoh a kahi a, kei dinga Geshur lama umden chu nomjo dinga tin aseiye, tia agadohsah ding kati nahiye. Tujing jong lengpa angsunga neilutsah mong mong in lang keiman themmona kanei a, hijongle aman eithat jing hen ati, tia gaseisah ding kati ahi, ati. Chuphat in Joab in jong lengpa henga agachen agaseipeh ahile, hichun lengpan jong Absalom chu akou tai. Chuin Absalom jong lengpa henga ahungin lengpa angsunga chun abohkhup in tola amai asulut tan ahi. Chuin lengpan jong Absalom chu achop tai. 2 Samuel bung 15 chang 1. Absalom in David douna gal abol. Hiche kichai nung hin Absalom chun akangtalai khat akisemin sakol akai ding ho jong akigot toh soh keiyin, chule amasanga alamsat peh ding mihem pasal teh 50 akilhendoh tai. Absalom hi jingkah jingpi tah hin athoujin kelkot lampi geiyin chun ading jin ahi. Mihem khat touvin lengpa henga mi khehna ding thu anei a, thu tansah dinga ahung teng le hitobang miho chu Absalom in akou jin adong ji, hoiche khopi pen hi hung kon nahi atile mipa chun, nasuhpa hi Israel phung hijat lah a, hiche khuche phunga kona kahi, tia aseipeh teng le Absalom chun ajah a aseiyin, venna chungchanga thu vang hi aphan, adih jong adih nai, ahinla nangma thu ngaipeh dinga lengpan angansi koimacha aumpoi, ati je. Chujongle Absalom chun aseiyin, O kaden, keima hi gamsunga thutan vaihoma pang hitave leng, achunga thusoh jouse le adihna anei jouse kahenga hung intin, keiman ama chu kadihsah tah jing ding ahi, ati. Chutah chun ama jabol ding ahenga mi ahung seh le Aman hitobang miho chu akhut in atohchah jin, achop jing ji. Hitobang hin lengpa henga athu kikhol a kitansah ding ahung jin. Israel mi tapou chu Absalom in ana bol jing jin ahi. Hichea kon hin Absalom in Israel mite alungthim abonchan athunun suh khel tai. Kum 4 alhin a akichai phat in Absalom in lengpa jah a asei in, lungset tah in neisol in lang, keiman Hebron khopi a cheng inting, Pakai kakitepna bol ding in kanei chu gabol tange, ijeh inem itile nalhachapa keima Aram gamsunga Geshur a kachen laiya chun kitepna khat kana bol in hitin kasei e, Pakai jin Jerusalem a einungpui kit poupouva ahile keiman Pakai henga kilhaina kabol a, chibai kabuh ding ahi tin kasei e, ati. Hichun lengpan jong aseipeh in, thanom tah in chetan ati. Hijeh chun Absalom in jong akipatdoh paipai in Hebron a achetai. Ahinla Absalom chun guhthim cha Israel phung jouse henga sottol le miho ana sol a, hitia hi ana seisah ahin, nanghon saki pengkul kimut gin najah poupouva ahile Hebron khopia Absalom aleng changtai tia nasei diu ahi, tin ana hil masa dimin ahi. Absalom akou cheh mihem 200 Jerusalem khopia konin Absalom chutoh akilhon uvin, imacha gel louhel in acheuvin, asungthu imacha ahepouvin. Absalom kilhaina gantha ima abol laiyin, Gihon mi Ahithophel kitipa David ding alungthima kithopi phatah mipa chun mi asolin achena Gilot khopi konin agakousah tai. Absalom thilse bol lengpa douna chu akhang tultul jingin mipin jong Absalom ajop bebe jing tauve. Hijeh chun sottol le mi khat in David henga ahungin hitin aseiye, Israel mite alungthim uvin Absalom nung ajui gam tauve, ati. Chuphat in David in jong asungte jah a aseiyin, kipat louvin lang jam tau hite, achuti louva ahile eiho din Absalom masanga jamdohna um theilou ding ahi, atitai. Ahitai, kinoloi cheh u hite, achuti louva ahile Absalom in eihin khel tan loi untin, ichung uva thilse asosah a khopi jeng jong hi chemjam a abansah chap ding ahitai, ati. Hichun David lengpa suhten jong lengpa jah a chun aseiyuvin, lengpan chenna ding naphatsah lamlam a che dia keiho kigusa dim kahi tauve, atiuvin ahi. Hijeh chun lengpa jong apotdoh paipai jin a insung mite jouse jong anunga akitol tauve. Lengpan a in ngah din thaikem numei 10 adalhai. Hitia hi lengpa apotdoh jing phat in mipin abonchan anung ajui cheh uvin ahi. Acheu chun khopi mong a vang pamnung pentah a, a in khat a akingauvin, lengpa lhacha ho suhte jousen ama khel suhte uvin, Cherith mite ahiuvin, Peleth mite ahiuvin, abonchan akijot uvin, Gath khoa kipat a David nung hin juipeh Git mite 600 ho chu abonchauvin ahung uvin, mi hijat hi abonchauvin lengpa masanga akitol masang uvin ahi. David lengpa Git mi Ittai chu adongin, ipi dinga nangman keiho toh kilhon khoh ding ham? Nungchen lang Absalom lengpa toh chengkhom tan, ajeh chu nangma gamchom mi nahin, amonga jong na in a kona hikom soh chan hung khopem nahi bouve. Nangma jan hia hung lhung bep a, hoilam kajot ding, kache ding bon kihe louva, iti tunia ken nangma kholgam vah ding le dinga kapui le kit ding, thei jing ding ham? Kile kit tan, nasopipa jong kipui in lang, kile kit mong mong tan. Pakai in long louhel in nalungset hen, kitah tah in napanpi jing hen, ati. Ahinla Ittai chun lengpa adonbut in, Pakai hingjing min le kapu lengpa hin laipet in kasei ahi, kapu lengpa chu chuhna, thina hihen lang, hinna hijongle nahi hina chu nasohpa kei jong hi kachuh jing ding ahi bouve, ati tai. Chuphat in David in jong, chutia ahile, masan, masan, atile Git mi Ittai jong chu amasan amite chengse chu akilhonpi nunao chapang jouse chutoh akitol tauve. Mipi chutia akitol jing phat uvin gam pumpi chu athong jejun akap tauve. Lengpa jong achen Kidron lui agalkai tai. Hiti hin mipi abonchauvin gammang lam jonin akitoldoh tauvin ahi. Vetan, Zadok jong Levite sese jong ahiuvin Pathen kitepna thingkong chu ahin pu uvin ahi. Chuin Abiathar jong chu ahung tou paipai in mipi aboncha khopi akhokel kahseuvin Pathen thingkong jong chu tol a angauve. Hichun lengpan jong Zadok jah a aseiyin, Pathen thingkong hi khopi sunga polut kit tan, Pakaiyin avet a eilungset ahile eihin pui kit intin, hiche thingkong le achenna mun hi eimusah kit tei ding ahi. Amavang Pakaiyin nachunga kalung alhaipoi tia asei ahile, vetan keima hi koma kaum jinge, aman phasah lamlamin eibol jing hen ati. Lengpan Zadok thempupa jah a hin hitin jong ana seiye, Ven, ven, nangma lungmong tah in khopi sung chelut kit in, Abiathar chu kipuiyin nalhachapa teni lhon nangman, Ahimaaz le Abiathar chapa Jonathan chutoh kilhon tauvin, veuvin keiman gammang lama palmun lam mun dunga khu nangho thu neihung hetsah kahseuva kanga nga jing ding ahi ati. Hijeh chun Zadok le Abiathar chu Pathen thingkong chu Jerusalem khopi sunga anung polut kit lhonin, khopi sunga aumden lhon tai. David vang chu Olive lhangvom lama akaltouvin ache pumpumin akap peh jingin, akeng keuvin lam ajonin ponlu akikhuh in ahi. Chujongle akilhonpi miho jong chu abonchauvin ponlu akikhuh soh keuvin, ahi kitol paipai uvin, ache pumpumin akap peh uve. Min David jah a thu ahung seipeh in hitin tin ahi. Ahithophel jong lengdouma abol miho lah a apangin Absalom toh akithokhom e ahung tipeh e. Chuphat in David in jong aseiyin, Vo Pakai, Ahithophel lungthim ngaito jouse chu ngolnan theidoh peh tan, tia katao ahi, ati. Pathen kihouna mun molvom sang laiya David ahung kaldoh phat in vetan, David golpa Arch mi Hushai kitipa chu asangkhol chol akibot telsan alujanga leivui akinun David lamto din ahung e. Hichun David in jong Hushai chu, Hushai jah a aseiyin, Nangman neikilhonpi le chun kei dinga nohphahsah nahi bep ding ahi. Chusangin nangman Jerusalem khopi sunga lut jon lang Absalom jah a chun, Vo lengpa, masang laiya napa lhacha kapan bang chun tun jong keiman nang lhacha pang kit nange, hijeh chun nalhachan neipangsah tan tin katin. Chuti chun pang thei le chun nangma Ahithophel kitipa lunggel ngaito chu nasuhlhah thei ding ahi. Khosunga chu Zadok le Abiathar thempu teni chun nangma napanpi lou dinga nagel ham? Hitia hi gabol inlang ipi ipi hijongle nangma lengpa insunga kiseidoh najah chan chu Zadok le Abiathar thempu teni jah a nahin seidoh jin. Vetan, achapa teni lhon jong amani khut toh aumkhom ahiuvin. Zadok chapa Ahimaaz kitipa le Abiathar chapa Jonathan kitipa chu nangma najahdoh chan chan chu amaho a kona hi kei henga thu nahin thot jing jing thei ahitai, ati. Hijeh chun David golpa Hushai chun Absalom Jerusalem khopi sunga ahung lut pettah chun ama jong khopi sunga ahung lut in ahi.